Bonjour mes élèves de deuxième année bac option français. Alors dans cette vidéo, on va faire la correction de notre devoir surveillé numéro 3 de premier semestre. Alors on va faire la partie 4, c'est la dernière partie de notre devoir, et la partie 2 de la partie de chimie. Voilà la deuxième partie. قالك فيها, on titre par mesure de pH, un volume VB est égal à 10 millilitres de la base, de la solution SB, de méthylamine CH3NH2, de concentration molaire CB. Alors, la concentration CB, ما كنعرفوهاش وباش نلقاوها غنديروا لها الدوزاج غنديروا الدوزاج ديال الميثيلامين avec à l'aide d'une solution d'acide chlorhydrique. حيت l'objectif ديال الدوزاج هو نلقاو واحد la concentration inconnue ديال واحد la solution. Ça marche à travers ou bien à l'aide d'une autre solution اللي كنعرفوا la concentration ديالها. Ça marche. Alors, à l'aide d'une solution SA d'acide chlorhydrique H3 plus Cl-. D'accord. Alors, Cl-, ce sont des réactifs spectateurs. Alors, les réactions de concentration molaire Ca 5 10 puissance moins 2 moles par litre. يعني كنعرفوا la concentration ديالها. Alors, les résultats expérimentaux nous a permis d'obtenir la courbe ci-dessous qui représente la variation de le pH en fonction de volume VA, le volume versé par la burette. Ça marche? Là, on a ici 8 questions. Alors, on va commencer la correction. On commence par la première question. Légender le dispositif expérimental du dosage ci-contre. يعني نسميو كل حاجة في le dispositif هذا. Alors, هذه تتسمى une burette. burette سحاحة بالعربية تسمى السحاحة. هذه اللي شات في البيغيت كنسميوها support. غير باش نقول لكم انا بغا هو غير 1 و 2 3. داكوغ انا غنسمي كلشي بويسكو نخرجوا الكونترول en même temps نديروا une révision. Alors la solution dans la burette اش كنسميوه solution titrante. La solution titrante اللي كاينه في الكاس لتحت dans la bichère le bichère pardon. اش كنسميوها une solution titrée. Solution titrée. 3. Agitateur magnétique. Agitateur magnétique. محرك مغناطيسي. هذا المحلول المعاير هذا المحلول المعاير. فاهمين؟ هذه تتسمى بي اش متر. هي كتبين عليه. هذه كتسمى لا سوند دو بي اش متر. إلا عطاكم شي نهار في امتحان لا فلاش فيغ هاد التويشيه هذه كتسمى لا سوند دو بي اش متر. صافي. D'accord. La deuxième question. Écrire l'équation chimique modélisant ce dosage. Alors, اش قالوا لينا غيتفاعل ليا لا باز ديالي مع H3 او بلس. نكتبوا لي كوبل ديالنا باش نعرفوا نكتبوا ليكواسيون ديالنا صحيح. الو عندنا لا باز CH3 NH2 لاسيد كونجوغي ديالها هو CH3 NH3 بلس مع لاسيد H3 بلس لا باز كونجوغي ديال H3 بلس هي H2O. Ça marche. Alors يجي لي هذا مع هذا. Alors on va écrire l'équation maintenant. CH3 NH2 plus H3O plus كتعطينا CH3 NH3 plus plus HO moins H2O. Alors هنا اش غنديرو فلاش واحد وردوا البال. Toujours l'équation de la réaction de dosage toujours est totale. درتوها في لو كور ان الرياكسيون دوزاج كتكون توتال rapide et unique. هادو المميزات ديال اون رياكسيون دوزاج. ضروري دير فلاش واحد. درتي دو فلاش ضربك تران ديال 9. يلا la question suivante. Calculer la constante d'équilibre de la réaction de dosage. Alors la constante d'équilibre ديالي اش فيها؟ هي la concentration هذا liquide
aqueux, aqueux, aqueux. Il y a la concentration de l'acide sur la concentration de la base fois H3 au plus. Il y a la concentration de l'acide ديالي اللي هو CH3 NH3 plus. Elle a la concentration de la base de CH3 NH2, bien sûr à l'équilibre, fois la concentration de H3 au plus. وشنو هي هذه؟ هذه هي 1 sur Ka. D'accord, علاش حيت Ka la constante d'acidité اللي قرينا في الكور شنو هي la concentration ديال la base fois la concentration de H3 plus على la concentration ديال l'acide conjugué. هنا عندنا المقلوب، عندنا l'acide الفوق وعندنا لتحت la base H3 plus يعني هي 1 sur Ka. alors Ka شنو هي 10 à la puissance moins pKa. بما انها غطلع الفوق تحيد هاد الناقصه تولي 10 à la puissance pKa. و pKa حسبناها في لا بارتي الاولى هي 10,7 جو بونس. وي 10,7 10 à la puissance 10,7. نديرو في كالكولاتريس هادشي تخرج لنا كا égal 5,01 fois 10 à la puissance 10. Qu'est-ce qu'on peut remarquer d'après la valeur de K? Alors supérieur à 10 à la puissance 4. Donc la réaction, c'est une réaction totale. Et de la constante d'activité, la constante d'équilibre ديالها كبيره بزاف. راه فايته 10 à la puissance 4 فايته 4000 يعني هي 10 à la puissance 10 يعني réaction sûrement totale. وديجا قدرنا عليها puisque c'est une réaction de dosage راه تكون automatiquement totale ما يمكنش ما تكونش totale. Quatrième question. Déterminer les coordonnées VAE, PHE. Alors, moi, je vais tracer les deux tangentes aux courbes parallèles entre elles. On trace le perpendiculaire commune. D'accord? À ces deux droites. D'accord? On construit la médiatrice des segments. De telle sorte, la distance. Pardon, la distance من هنا لهنا هي la distance من هنا لهنا. والانترسيكسيون ديال هاد السيغمون هادي مع لا كورب ديالي تعطيني واحد لو بوين. هاد لو بوين هادي هي اللي غنلقاوها هي لو بوين ديكيفالونس. بوين ديكيفالونس. الوغ غنجبدو من هنا نديرو بروجيكسيون تعطينا بي اش او ونديرو بروجيكسيون سور لاكس فوليوم تعطينا في ا او. داكوغ الوغ بي اش او ولا في ا او est égal à 6 millilitres et PHE est égal à 6. هذا هما les coordonnées ديال le point d'équivalence PHE 6 ou VAE 6. Ça marche? Allez-y. Calculez maintenant la concentration CB. Alors, d'après la relation d'équivalence, le cours d'équivalence, équivalence كندير لها بحال هكا دوفلاش بحال سي سي بي في بي تيغال سي ا في ا او. في ا او لقيناها في لا كوربه دابا اللي هي 6 مليلتر. سي ا عطاوها لينا في لي دوني وفي بي عطاوها لي في لي دوني يعني خصني نلقى سي بي. سي بي سي سي ا في ا او sur في بي. alors سي بي تيغال سي ا alors عطاوها لي 5 10 la puissance moins 2 و في ا او هي 6 مليلتر و في بي 10 مليلتر. هنا تشوف انني ما حولتش الليتر حيت المليلتر تسامبليفي مع المليلتر ما كاينلاش نحولها. سي كلار. الوغ غنلقاو انا سي بي ايكال 3 فوا 10 لا بويسونس موان 2 مول بار لتر. وهذه هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز حنا لقيناها اترافير لوبيراسيون دو دوزاج. فاهمين؟ سي كلار. Allez-y, on passe à la question suivante. Alors indiquez en justifiant l'indicateur coloré convenable à la réalisation de ce dosage en absence de pH mètre. يعني ال pH mètre مكننا باش نتراسيو ال pH en fonction du volume. ولكن en même temps نقدروا نستعملوا un indicateur coloré pour repérer le point d'équivalence. Alors pour repérer le point d'équivalence, كنستعملوا l'un des indicateurs colorés, mais à condition, il faut que le PHE d'équivalence appartenant à la zone de virage. Si la zone de virage, il y a l'indicateur coloré.
الوغ شحال لقينا حنا بي اش او؟ لقينا 6. يعني خاصني نشوف لي زون دو فيراج دو شاك انديكاتور كولوري ونشوف واش كاين في هذيك لا مارش ديالو كاينه 6. كانت 6 راه مزيان، الي كونفونابل، نقدروا نخدموا به. الا ما كانش راه ني با كونفونابل تو سامبلومون. الوغ شوفوا اليونتين عندنا 3 لافيراج ديالو كيكون بين 3.1 و 4.4. ما كايناش بيناتهم 6. هنا بين 4.2 و 6.2. تري بيان، هذا ممكن نستعملوه. 8.2 10 هذا ما كاينش اصلا 6 فيه 6 تيبدا من 8.2 ل 10. الوغ l'indicateur coloré convenable, l'indicateur coloré convenable, c'est le rouge de méthyle. فوالا هذا هو الانديكاتور اللي غنستعملو. علاش؟ حيت البي اش او ديالي كينتمي للزون دو فيراج ديالو فاسيلمون tout simplement. La question suivante. Déterminer le rapport CH3NH2 sur CH3NH3 lorsque le volume de l'acide chlorhydrique ajouté est VA est égal à 10 ml. فين هي 10 ملل هنا؟ هي هادي. الوغ في 10 ملل شحال كتساوي البي اش؟ البي اش كتساوي 2. الوغ pour VA est égal à 10 ml, on trouve pH est égal 2. مزيان، هذه جبناها من لا كورب. كنعرفوا واحد لا غولاسيون ديمونطرينا عليها في الكور. شنو هي ان بي اش كتساوي هي بي كا ا بلس لوغ لو رابور دو لا باز اللي هي CH3 NH2 sur la concentration de l'acide CH3 NH3+. سي كلير. الوغ علاش كنقلبوا حنا؟ كنقلبوا على هاد لو رابور هذا، نجبدوه من هنا. بي كا ا ندير الجهه الاخرى، بي اش موان بي كا ا est égal à log de le rapport de la base de sur l'acide. فوالا. اش تعطيني هادي؟ الا بغيت نحيد اللوغ كندير 10 على بويسونس 10 على بويسونس 10 على بويسونس لوغ، كتبقى ليا غير لو رابور. يبقى ليا غير لو رابور اللي هو CH3 NH2 sur bien sûr la concentration sur CH3 NH3+. كتساوي 10 على بويسونس PH moins PKA. PH لقيناه هو 2 و PKA عطاوه لنا في لي دوني ولا لقيناه في لا بارتي الاولى اللي هو 10.7. الوغ هاد لو رابور هذا اش كيساوي ليا؟ حنا لقينا دابا لا فالور ديالو CH3 NH2 sur CH3 NH3 plus كيساوي ليا 10 على بويسونس 2 moins 10.7. صافي. الوغ غنلقاو انا لو رابور هذا نعاود نكتبو اللي هو CH3 NH2 sur CH3 NH3 plus est égal 10 à la puissance moins 8.7. تقدر ديرها في كالكولاتريس وتشوف شحال كتساوي 10 puissance moins 8.7. Très bien. C'est clair? Allez-y. La dernière question de notre devoir surveillé. ما سخيناش بكم. 8e question. Précisez en justifiant la réponse. L'espèce chimique prédominante CH3NH3+ ou CH3NH2 après l'ajout de VA est égal à 10 ml. Alors, là, quand VA كتساوي 11 ml, يعني déjà le pH هو 2. pH est égal à 2. صافي. خليو عندنا كوم انفورماسيون في هذا الفوليوم هذا عندنا ال pH كتساوي 2 ديال لا سوليسيون. الوغ اول حاجه غنفكروا فيها بما انهم هضروا لنا على البريدومينونس هنا، غنفكروا في دياغرام دو بريدومينونس. اش كيكون فيه هنا؟ سي ان ايشيل دو بي اش، كنمشيو لا فالور دو بي كا ا est égal à 10 à la puissance 7. اش كنعرفوا؟ ان ا دغوات كتكون لا باز هي اللي بريدومين، يعني CH3 NH2 c'est la base qui prédomine, c'est-à-dire on a la zone de prédominance de la base, zone de prédominance de la base, prédominance de la base. Et dans l'autre côté, c'est la zone de prédominance de l'acide, c'est CH3 NH4+. De même manière, zone de prédominance de l'acide.
ça marche. اش من بي اش خدام فيه انا؟ دو. علاش؟ حيت الفوليوم باش كتساوي في ا كتساوي 11 مليلتر، بي اش كيساوي جوج. بدنا من لاكورب. غنمشيو نشوفو عندنا هنا 10، يعني جوج كاين هنا تقريبا. الوغ شكون هو لي بريدومين؟ بريدومين هو هذا ليليمون اللي كاين هنا. يعني دو فين كاينه؟ كاينه في لو زون دو بريدومينونس ديال l'acide. Alors l'espèce chimique, la réponse, l'espèce chimique prédominante, c'est l'acide CH3NH3+. C'est l'espèce prédominante. Ça fait, ou la justification, il y a le diagramme de prédominance اللي درت دابا. C'est clair. المهم حتى لهنا كنكون ساليت لا كوريكسيون ديال الدوفوار كامل. اللي عنده شي كيسيون خلي ليه في كومونتير. سا مارش، غنحاول نجاوب الماكسيموم ديال نجعل الماكسيموم ديال لي كيسيون. داكوغ، وبريسيزي ليا الدقيقه واللي ما فهمتيش فيها باش اوتوماتيكمون نكتبها بالفيرغول، باش اون فوا نكليكي عليها يطلعوا لي لا فيديو ديريكتومون في هذيك الدقيقه، باش انا نشوف شنو لو بروبليم عندك ديريكتومون نقدر نجاوبك غابيدمون. فاهمين؟ الوغ حتى لهنا كنكون ساليت. تهلاو ليا في راسكم، ما تنساوش تابوناو وبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم. بون كوراج في لي كونترول، مبقى ليهم والو، لا ماجوريتي غدوزوهم هاد لا سيمين. تهلاو ليا في راسكم، بون كوراج